Строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗ 17 специальноҫпа ӑстасем хатӗрлет. Ку вӗренӳ ҫурчӗ хута кайнӑранпа 39 000 ҫамрӑк алла диплом илнӗ. Вӗсем строительство тата энергетика тытӑмӗсенче тӑрӑшаҫҫӗ. Уяв умӗн кунта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулчӗ. Ҫавра сӗтелте кадрсене хатӗрлес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. 2019 ҫулта Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче плиткӑпа витесси, кирпӗч хурасси, декораципе маляр ӗҫӗсем, ҫерем формипе калӑпӑшне тӗпчени, сантехника тата хутса ӑшӑтасси компетенцисемпе мастерскойсем уҫнӑ. Ҫакӑ ҫӗршыв шайӗнчи ҫамрӑк профессионалсем проекта хутшӑнма ҫул уҫать. Евгений Михайловпа Даниил Яковлев кӑмака ӗҫӗ ӑсталӑхра пӗлтӗр тата кӑҫал ҫӗнтернӗ. Ҫамрӑксен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче те ҫитӗнӳсем тума май пур. Юрий Петровпа Павел Трофимов WorldSkills чемпионатра БИМ информаци моделӗн технологийӗ пайра хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслесшӗн. Халӗ вӗсем ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен Ӗпхӳ хулинче иртекен 9-мӗш чемпионата хатӗрленеҫҫӗ. Я думаю, с нашими знаниями мы оправдаем надежд техникума и республики. и республики в первую очередь. В команде два человека по этой компетенции, по технологиям. Ну, хорошо, удачи вам. Спасибо большое. Никита Тюринпа Ярослав Бахмисов та Ӗпхӗве кайма палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шӑпах Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пӗлӗвне ӳстерӗҫ. Арҫын ачасем ҫамрӑксен йышӗнче WorldSkills чемпионатра хӑйсене тӗрӗслӗҫ. Настрой нормальный? Боевой. Ну все, давайте, желаем удачи. Ку вӗренӳ ҫуртӗнче халӗ 2000 ытла ача куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗренет. Вӗсем строительство тата энергетика тытӑмӗнче ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Техникум никӗсӗ ҫинче Росатом производство системи инжиниринг центрне туса хума палӑртаҫҫӗ. Проектпа ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ӗҫлеме пуҫласшӑн. Ҫак ыйтӑва тата строительсене хатӗрлессине ҫавра сӗтелте хускатрӗҫ те. Строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пӗлӳ илекенсен умӗнче анлӑ ҫул. Хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртсе историре асра юлмалли ҫуртсем хӑпартасси вӗсен малашлӑхра. Строительсен кунӗ умӗн паян ӗҫре ҫитӗнӳсемпе палӑракансене те асран кӑлармарӗҫ. Правительство ҫуртӗнче тивӗҫлисене тав ҫырӑвӗсемпе хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Бахтияр Велиев.